Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Marc 2019, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Busidongor elaka Gudamfarat asé dé Rohingya ókkolore kemot golaibar toiyari Bormar zalem hókumotor. UNHCR or naib komicónar Bangladecór muhájer kemot sófor gorí boyan diyé Bangladecór hókumot loi hotá hoi baade Dhahattu. Giyóide haftat Switzerland Jenibar mazé UN insani mitin óiye dé íbar mazé Bormar babote hotábattára óiye dé ínoré fáisala goijjé bec bút loiyaré UN ottu. European Union e Bormar hókumotoré modot gorér ekonomik adde edukeconor part loi. Bangladecór Rohingya muhájer kemp Baluhali 2 mazé asé dé Rohingya ókkol hósarar zoriya duk fadde yíanolla ziín híinor babote zimma asé ítararé modotor aros. Hóboror tofsil. Busidongor lamar saidottu asé dé Gudamfarar mazé ziín Rohingya ókkol asé hítararé Bormar zalem hókumote yar age lotiyaré hítararé farattú niyalaiyaré ziín farat bar kule kemp ókkol bañdiyaré nizaibólla kucíc gorér. Héçe yar agottú ze thaimor mazé Rohingyar fara ókkol aám furai di féllil, hé thaimor mazé Gudamfararé yó zolai dil. Kessú gór ókkol zoli gilgói híin besáhara boniyaré farar mazé accíl. Ehón hítarar bahana loiyaré farar mazé asé dé Rohingya ókkol beggúlonoré kemot golaibar kucíc ziín Bormar zalem hókumotor kucíc ehóno jari asé, ar ziín kem ókkol toiyar goijjé híin beci issá naloi giyé goi. Naloi baade Rohingya ókkol asé dé ítararé kemot golaibolla ordar gorédde woktót Rohingya ókkol dhoore ehón farattú niyoliyaré ítara nizor nizor jan basaibar kucíc gorér. Edda hottú Bormar zalem hókumot loi Arkan Armi AA loiyaré larái soledde yíanolla otometik manúic ókkol begór ói zargói. Ar edda hottú ziín tóror mazé asé ítararé zobordosti Rohingya hísafe farattú niyalai kemot golaibar kucíc ó Bormar zalem hókumotor jari asé. Ziyánolla Gudamfarat asé dé Rohingya ókkol becá-becí perecanir sáte hóbor yían tamám Rohingya ókkoloré zanaiyé dé, zoldi hítararé kemot golaibar kucíc gorédde ettú basaibar aros loiyaré. UNHCR or naib komicónar Bangladecór muhájer kemot sófor gorí baade Rohingya ókkolor furafuri hál haliyot saiyé. Yá baade Bangladecór hókumot loi dol ói baade ehón ziín Rohingya ókkol kemor mazé asé hítarar hálotor uore zendila duniyar torika loiyaré Rohingya ókkolor wafesir mamala óti ar Bangladecór kemor mazé ze torika loi hítarattú táka foribó híinor babote solla mocwara goijjé. Yá baade hás gorí Bangladecór kemot asé dé Rohingya ókkol zetararé UNHCR ottú zimma asé dé rifuzi ókkoloré gorí diya foredde hamor bútore beci issá ehón beci zoruri ham ziyán asé híyan hoddúr zonto óiye dé yíanoré tahkik goijjé dé éçe UNHCR or rejistrecon kard zennán gorá forer yían ehón foijjonto 1,85,000 foijjonto kard di faijjé, baki beggúlon ehón foijjonto baki asé. Ar Rohingya ókkol wafes Arkanot zai baade hítarar mustokbelor mazé hamot aibó dé endila 5 lak foijjonto Rohingyar fuain ókkol asé, ziínoré tarár mustokbel tarár hamot aiyé fán gorí don UNHCR or zimma asé dé yíanoré yó hoiyé. Giyóide haftat Switzerland Jenibar mazé UN insani mitin óiye dé íbar mazé zedún UN or torfóttu Bormalla nomainda ókkol banai diyé, íin beggúlon házir óil. Yá baade zar zar report théte tuli di baade insani hókkor torfóttu report beggúlonoré ekkattha gorí UN insani hókkottú yíanoré fottí decór bút loiyaré fáisala funai diyé. Héçe bút diyé dé 47 dec, bútor adigar asé dé éçe bútore 37 dece Rohingyar himayotor mazé bút diyé. Ziín report ókkol niyalaiyé hé mutabek Bormar hókumotoré amol gorí zaibolla hoi. Héndila tinnán dece uldha bút diyé Rohingyar mukálef Bormar himayotor mazé, íin óilde Cina, Kiuba adde Filipin. Ar háñttan dece honomikká bút nóde. Cinar torfóttu aró ziín UN or torfóttu ehón fáisala ókkol niyalaiyé híinoré aró thaim mager. Nuwa gorí komicon uggúa amolot aní Bormare nuwa gorí arekbar tahkik goríbolla hoi. Ar yá baade aró muúntu thaim asé dé 1 bosór foijjonto Mis Yanghee Lee-r report ókkol ziín ehón tuli diyé, híin Bormar hókumote zendila hoiyé hé torika loi. Yá baade Bormar hókumotor nomainda moujud accíl dé yá uggúaye yó ziín UN or torfóttu ehón report niyalaiyé, híin furafuri taráttu zana nái. Ar ze torika loi Bormar hókumote gorí zar iín beggúlonoré anjana rakí duniyar hotá loiyaré mamala yíanoré fáisala amolot ainné dé héen hoiyaré beci ocántir sáte narazigi zahér goijjé dé yíano hóbor niyóille. Bormar zalem hókumote insáni hók maçi gorí decóitta ókkolore zulúm gorédde yíanolla duniyair nozoror mazé Borma hoóde dec yían ar Bormar hókumot dhoóñr zalemor bútottu de yían furafuri duniyair muntu sóbut ói baade yó Bormar hókumotoré kessú dec ókkole hámicalla modot gorát asé ar Bormar hókumotoré hímayot gorát asé. Yá baade ar hodún dec ókkol asé ziín Bormar hókumote zulúm ókkol gorér, iínor babote yó mozlum ókkolor sáiçottu awaz tulédde asé, ar dhahottu Bormar hókumotoré ódode héndilla oinno nam diyaré hímayot gorédde asé, hás gorí ehónor thaimor mazé Yuropiyan Yuniyonor torfóttu. Yar age yó Bormar zalem hókumote zulúm goijjé dé héndilla ziín jeneral ókkol asé, militari ókkol asé, hítaralla sekcon ókkol lagaiyaré pabonti diyé dé asé. Yá baade ehónor thaimor mazé arekbar Bormar hókumotoré ekonomik edde edukecon torki óibolla hoiyaré 220 lak foijjonto Yuropiyan Yuniyone modot goríbolla hoi elan goijjé. Edda hottú Bormar zalem hókumote zulúm gorédde iínor awaz tulér, ar edda hottú Bormar hókumotoré oinno nam diyaré modot ókkol gorér ziyánor zoriya Bormar zalem hókumotoré dabaibar kucícottu aró Bormar zalem hókumotoré basaibar kucíc bicí de yíano furafuri zahér. Bangladecór Ruáingga muhájer kemp Baluháli 2 mazé asé dé Ruáingga ókkol hósorar zoriya bicí duk fadde yíanolla ehón oinno kemp ókkolor mazé ziín hósorar dipartment ókkole sáf goré héndilla Baluháli 2 mazé zaiyaré hósora ókkol sáf gorí Ruáingga ókkoloré kessú goríbolla tamam komiuniti ókkoloré ekkán aros goijjé dé ziyán fúni sai. Añára Baluháli 2-r manúic ól B1 bollok. Mazi óille, héd mazi óille Nur Kamal. Te añárar Gudar Hañsar, mani ki, zekkán niki sóra asé, ena beci hósora. Pahána óite, oinno oinno ciz óite beci hósora. Añára gúm zai no farir, honikka añára mani ki tíai no farir, bacolla, nomaz dua fori no farir. Fuain óite, murubbi óite, zedún manúic ókkol asé, añára honikka aram gorí no farir. Onorar hókumotor ofisar ókkolore aros gorá zar, zedún dhoóñr nam asé, aros gorá zar, onorare mani ki saiyóre safai gorí dibo buli añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onora Bangladecór hókumotoré ar UNHCR ore ar zedún niki NGO ókkol asé, toi beggúnore onora yián aros goródde ki, mani, iín ziín hósora ókkol asé, iínoré ekká gorí ore sáf gorí dibolla oinno zagat zeén niki sáf gorí diyé. Toi eçé endilla mazé mazé aiyóre sáf gorí, ókkole sáf gorí dito no táke niki? Há, ita sáf fán gorí de, gom, hóraf fán no goré to. Yián ma honódin sáf goijjé dé asé? Yián bací óite goijjé dé nai. Toi honikka dheng dite yó no aiyé. Ki gorto na? Ekka ekka wa, mafi no boi, gyan boi, yián sáf gorí de. Hósora, hósora gán no gorto. Yián honódin goijjé dé nai sáf yián. Endilla hósora ar asé né bolla kom mazé? Endilla hósora. Há, hósora yián asé né ziya. Yián baade oinno mikká beci asé. Ar yiánottú beci bodbu uçé dehá zar. Maincóttu osuk bisuk beci bari zargói. Hósora yiánor zoriya. Toi fuain suain diyo, fuainottu osuk beci, murubbittu osuk beci. Añára gúm zaite, aram goitte, nomaz dua foitte beci muckilat ói giyói. Añára moktobor fuain ókkol foraite muckil ói giyói. Bangladecór hókumotoré ar UNHCR ókkolore ar zetará niki hókumotor ofisar ókkol asé, tará beggúnore ekkán aros gorá zar. Onora mani ki manúic diba, ze manúic diyóre zendilla fare endilla gorí safai gorí dibolla añára acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci, indiro osuk óibo de. Hondilla hósora dikko na, sáf gona gorto.